Okhulumayo nguPhathisani wakoDube. Abanye bakhala ngokuthi voice iphansi. I think ukuthi sisuka vele sisebenzisa sirekhoda ngefoni, kodwa hayi, siyozama ukuthi kwamanye amabhuku alandelayo sizama ukuthi sirekhode nge-mic, mhlawumbe kuzaba ngcono. Namhlanje-ke sigijima kusahluko 13. Isahluko 13. UMathuthu uhlale zaze zaba ntathu inyanga entolongweni engakagwetshwa. Ubelokhu etshitsha kokuphela emthethwandaba kodwa ubufakazi bungatholakali. UNakaSibongiseni onguye umamangala akakaze alugxobe emthethwandaba njengomfakazi omkhulu ecaleni lakhe. Isimo somnotho sesintengantenga ngamandla elizweni laseZimbabwe, abasebenzayo emahofisini labo sebelamba, kuphepha abemba igolide emgodini ngoba imali bayithola ekulithengiseni. Ilesisindo sibili imali yakhona. Abanye abangcono ngabasemapulazini abawaphiwa nguhulumende. Bayaphila ke bona ngoba imali abalandaba layo kangako. Bayazilimela badle basuthe. Ababalisi ngabanye asebedonsa kanzima, uMangoye uselindele ukuthi alale emaziko abo. Indaba yokucatsha kwemali imhlaba ntwa enhliziyweni umphathisikolo uMathonsi, uze alikhiphe elokuthi umuntu ulala ephenduka. Acabange mhla exoxa loNgulube esithi kulemali kanti lutho, seyamila inyawo. Imali enengi kanjeyana eyayizasiphucula isikolo. Khathesi uyatsho sibili ukuthi imali kayibonakali, kodwa yena akalabo ubufakazi obugcweleyo bokuthi yathathwa nguMathuthu loMabhonga. UMathuthu uphike wemba phansi ethi yena akayazi imali yesikolo futhi akusuye umgcinisikhwama. Ngesizatho sokuswelakala kwabafakazi, bacine bemkhululile ejele kodwa izithupha zobubalisi bazithatha. Bathe akavunyelwa ukubonakala efundiswa kuze kubanjwe uMabhonga achaze ukuthi kwahamba njani ngaleyo mali. Umhlaba uwubona ngeyinye indlela uMathuthu, nanko usehambahamba phandle. Kambe kunini wacina? Ubesejwayele khona ukweluswa okwesigebenga esiyingozi emphakathini. Uphume engumuntu nje. Umakhalekhukhwini laye wasala emahatshula ngosuku abotshwa ngalo. Akakwazi lokuthi uzaqalela ngaphi ukuhlangana lezihlobo zakhe. Abone kungcono ukuthi aqale khona emahatshula, kulapho athi uzakhokha khona umoya axotshe uNakaSibongiseni ndini. Ngokuphangisa ayetheleka emahatshula. Ayedlule indlu yakhe engasayiboni phela isihuqwe ngomunye umbala. Azibone esebuyela emuva aqale ukukhangelisisa inombolo zezindlu. Lumtshaye uvalo nxa esebona indlu yakhe isitshintshe kakhulu. Phela isinhle kulakuqala njalo kulebhakani elilotshwe ukuthi Nomaqhawe Nkomo. Khonapho esangweni adideke aphinde akhangelisise inombolo abone kuyiyo sibili. Atshaye isango ngolaka eseginqe tshitshi. Yeyi, what's up man? Awubheke isango lelo liyabiza futhi landiza lizokuwa la. Yingakho safaka i-intercom ukuze ucofe sikhulume lawe. Thina-ke kasimdingi omunye ubaba onakekela isivande, ungedlulela phambili mnunzana. Ukhuluma owesifazana ephuma endlini enyantikana kakhulu, ukhuluma isiZulu ehlanganisa lesiNgisi. Selisenza umathanda endlini yami lina, hi? Likhuluma isikhiwa samanga lesizulunyana senu leso. Angithi akuvule ngingene lapho wena ntombazana, kusendlini yami lapha. Ngiyazi uNakaSibongiseni besecabanga ukuthi angisoze ngiphume ejele, sengikhona manje. He? Uthini wena baba? Uphelele la ekhanda? Mina kangilaso isikhathi sokudlala lawe. Ngiyakubizela abomthetho njengamanje. Lindlu ngayithenga futhi ibiza mina. Ngayifica ingenje, ngayilolonga. Kungani usithi ngeyakho? Kumbe ulahlekile sekulayele? Ngiyazi iyalahla lindawo yaseMahatshula. Ngafa kabili njengomkhoba bo. Bengicabanga ukuthi kungcono phandle kanti khona ngisezabona okwenza ufudu lwatshekela oluthweleyo. Mama, ungibona nginje ngiphuma ejele njalo lindlu ngayithenga. Ngokuthaba kakhulu ngayifaka ngaphansi kukankosikazi wami wasengivulela icala lamanga ngabotshwa. Lamhlanje ijele lingikhiphile sengithola okunje. Ngaze ngalusebenzela ubala ya. Eyi kwaze kwahela lakimi baba kodwa kumele wazi ukuthi amandla endoda kawapheli. Akube yisifundo nakuwe ungasaphindi umethembe kalula umuntu. Atsho umama wabantu qede afulathele ehlise iphika uMathuthu ayivalelise ngokuyibuka kuphela indlu angaseyikuphinda ayihlale. Uselahlekelwe yikho konke akade alakho. Abone kukuhle ukuthi aqonde emakhandeni koyisezala ukuze ayezizwela ngezakhe indlebe mayelana ngendlu. Akazi lokuthi bazamamukela loba cha. Uyabhaduzela. Nanko akalayo lemali njengoba wabotshwa esiyageza egqoke ukabhudula levesi. Amapholisa amnika ithuba lokutshintsha impahla kuphela wadobha ibhulugwe wasetshiya imali, ingqondo zingasasebenzi. Bazali bami, lilele obunjani ubuthongo ngize ngihlupheke kangaka? Ngiyazi ngiyisoni kodwa nxa sengilahlwa yini ngizabonwa ngubani? Vulani amasango kuMathuthu lami ngibona inkazimulo. Ukhuluma yedwa uMathuthu esidla umango. Ukhangele emakhandeni. Useqala ukukhumbula amadlozi akubo ngoba usehlupheka. Indebe zimhlophe qhwa nanko indlala isizithaphuzela. Khonokho nje ebesefikile emakhandeni ethi nxa engaqoqoda kukhulume yena uNakaSibongiseni. Ufunani lapha wena Masuthu? Angizange ngatsho ukuthi angisakudingi empilweni yami. Ngicela uphume uphele lapha ngingakakutheli ngamanzi abilayo. Uhwabha yena uNakaSibongiseni ebona uMathuthu eqoqoda esangweni langakibo. Phela kayisekho imali ayeyifuna kuMathuthu. Amangale uMathuthu nxa embona ezithwele kodwa akhethe ukukhuluma ngakulandileyo. Aphendule esithi, MaNcube, ngize lapha ngesihle. Kungani wathengisa indlu yami njalo impahla zami zingaphi? Mathuthu, ngabe yayingeyakho ngangingasoze ngenelise ukuyithengisa. Ungangibuzi okunenginengi ngoba uvusa ubuhlungu benhliziyo yami. Kangizange nganuka ledola kuleyandlu. Ngicela uphume lapha mani. Akhwaze ngamandla uNakaSibongiseni, uMathuthu alwise ukungena endlini, ahle awuhlabe umkhosi uNakaSibongiseni. Abuye egijima uNcube. Wena sela, usufuna ukudlwengula indodakazi yami, he? Ngiyakubuyisela ejele mina, oyi! Kutsho uNcube ekhutha uMathuthu ngenduku. Sibongiseni, Sibongiseni angisakufuni, angisakufuni Sibongiseni, okwethu kwaphela. Ngicela ungasazihluphi ngami bo. Hamba uyefuna abakho abantwana. Mina ngikaze ngizale lawe. Kambe ngangingazala lomuntu olekhanda elingathi yibhasi, umubi sengathi ububi baqala ngawe. Asazi ukuthi ngasithatha ngaphi isibindi sokwendela emuntwini ofana lawe. Mina ngiya eGoli ngeviki ezayo, sengisiyahlala lejaha mabili uThemba. Wena ufanelwe yinto yakho engageziyo MaSibanda. Hamba uyemncenga udle ingcino yengcekeza. Kukloloda uNakaSibongiseni. Afuthelwe kakhulu uMathuthu akhethe ukuqhubeka ngohambo lwakhe enjalo elesithuli. Lamhla uzalibhoda aze aliqede idolobho usesiya eCowdray Park koKhama. Asekudinga yimali yokuya ekhaya uzitshela ukuthi uzafikela kumakhelela okungenani. UMathuthu uthe nje ngokufika koKhama wathola ukuya ngasethunjini lokugeza. Uqhubeke wamtshela ngemisebenzi emihle eyenziwa nguMaSibanda lakho konke okwenzakala eNdandula. Kusaseliphupho lokho kuMathuthu kwazise ubesezikhiphile ebantwini bakibo esenamathele kwabakoNcube njengesinama. Kunjalo Mathuthu, kusemhlabeni lapha. Umndeni uyinto eqakatheke kakhulu. Ungasithathi isinqumo esikhulu ungelabo ubufakazi. Uyabona mina ngibe lokuqedisisa andubana ngikwenze lokho. Wayikhahlela inhlanhla ngamazwane ndoda, asethembe ukuthi uzakuxolela uMaSibanda. Kukhuluma uKhama ekhombisa ukudabukela umngane wakhe osephenduke umatshayinyoka. Khama, inkomo ingamzala umuntu komhlahlandela. Mina nginguMathuthu futhi ngafundela ububalisi. Angisoze ngiyeguqa emfazini onguMaSibanda. Vele waphinga lowo. Ngubani omakhela lowo muzi nxa kungayisiqiniso? Ngizayithola indlu yami eseMahatshula. Ngizahamba kwabomthetho futhi ngisazaqhubeka ngingumbalisi. Okusalayo mngani wami wabamba inhlwa ngekhanda. Khangela ukuthi obumethemba ukutshiye ngaphi. Asazi Mathuthu, ikhanda elilamehlo liyazibonela. Mina kangisoze ngikugcine lapha, ngizakupha imali uye ekhaya uke uyephumula. Kufanele ucabange kabanzi ngokufunayo empilweni. Kukhuluma uKhama, imudle indaba yokuya ekhaya uMathuthu. Akamethembi lo Makhelela, uyabona ukuthi usengadliswa imbuya ngoluthi. Umazi kahle uMaSiziba umkaMakhelela ukuthi inhliziyo yakhe ngeyelitshe. Abone ukuthi kayikho enye indlela, kumele aye khona koMakhelela kodwa uzwa ubuhlungu ngemali ayikhiphile nakaSibongiseni, sekucaca bha ukuthi wadliwa mahala. Ungacabangi nzima ndoda, uzacina uhlanya phela, utsho uKhama ebona uMathuthu elokhu esenwaya ikhanda. Ngicabanga imali yami eyaphelela ngakibo kaMaNcube, kabasoze bangidle indlu baphinde badle imali yami labana bantu. Kungcono lindaba iye kwabomthetho. Kumele ukhulumisane labo Mathuthu, mhlawumbe bengakubuyisela inkomo zakho uthi ususiya ekhaya uhambe ungumuntu hatshi uhamba ulengise izandla. Kucebisa uKhama athembise ukuvukela kumkhongi wakhe ngakusisa uMathuthu. Litshone ilanga kulalo, uMathuthu wehluleka khona ukulala eyokuya ekhaya iyamqhuqhisa wesaba ukuthi uzakhangelana kanjani labantu baseNdandula. USobhuku uzamuthini ngesiga asenzayo? Ubeseyisa abanye izolo ebabiza ngabayanga ekhohlwa ukuthi okungapheliyo kuyahlola nanko lamhla kumphelele akade egwaba ngakho. Kanti babetsho ngakhona nxa besithi ubukhosi ngamazolo. Hawu nanko-ke. Kuse sekukudala wavuka uMathuthu aqonde kumkhongi wakhe afike avume baye enkambeni yamapholisa. Bafike labo enkambeni bafike bathi kabayingeni bona ngoba kade bengatshadanga enkantolo. Kuthiwe kabahambe bayekhulumisana njengabantu besintwini. Ulomnyama onzima uMathuthu sezecabanga ukuthi kukhona abamthakathayo. Bafike koNcube emakhandeni ilanga selikhwelile. Umkhongi ayibike indaba abahamba ngayo. Isisu sikaNakaSibongiseni sesitshaya khonale kungathi silenyanga eziyisithupha kodwa silezintathu qha. Usezidla ngaphakathi uMathuthu ucabanga ukuthi nguye umnini sisu. Ngiyakuzwa Kodwa uMathuthu wazenza ngokuba lesandla, akekho umfazi ongahlalela isela. Kunjalo Ncube, njengoba umkhwenyana walobola ubecela umntwana. Uyazizwela lawe MaNcube engaziphendulela lami nginje ngifuna ukwazi ukuthi umzukulu wami ungaphi. Kuphendula uNcube acijise umlomo uNakaSibongiseni ebesephendula ngobuqholo obumangalisayo esithi umntwana wafa. Bakhakhamale bonke endlini bebe sebesithi bakhakhamale bonke endlini kuze kukhulume umkhongi esithi sicela ukubona ithuna lakhe. Hawu, wafa wathathwa ngamanzi. Mathuthu, angisakufuni mina, hlukana labazali bami, indoda yami izakupha inkomo zakho. Uyazibonela lawe ukuthi abazali bami bazidla bangazibeki mathambo ezakho. Kuchanasa uNakaSibongiseni, lihle litshabalale ithemba kuMathuthu, bavalelise ngoba sebekubonile ukuthi akukho abakulandileyo lapha. Ziyatshovana izikhathi ilanga selilengele ngasentshonalanga. Ibhasi evelela koBulawayo isanda kuthunquza uthuli idlula ezitolo zaseKhambe. UMakhelela uhlezi loMasiziba wakhe ngaphansi kwesihlahla esisenzikini yomuzi. Busekhanda utshwala kulezinsuku ubudla aze alale khona. Umlomo ucijile kuMasiziba phela kudliwa yena lapha ekhaya. Mina angazi ukuthi wadalwa njani sekaLindokuhle. Uvukela utshwala imihla yonke. Umnewenu wakuzama ngenkomo sewaziqeda du. Vele uyindoda enjani wena? Isivande sesaphenduka ifusi. Wehluleka lokubiya nje kodwa lokhu. Yazi ukutshela abantu ukuthi ngilendoda yikuchitha isikhathi. Wena uyindoda ngamabhulugwe nje. Avule amehlo amakhulu uMakhelela kodwa engaphenduli. Esathetha kanjalo uMasiziba kukhuleke indoda elengise izandla esangweni, amehlo wonke anwebeke ekhangela ngasesangweni, abamboni ukuthi ngubani. Ekuhle ngekhaya, kukhuleka lumlisa esenwaya impabanga ecazimulayo. Abasamboni phela isisu Phela ulusu loluya olwalukhona selwaswaba usezifanela lami ilamba lidlile uMathuthu. Aze ahlale phansi belokhu bengamboni nanko usemnyama tshu. Mathuthu, mnewethu, nguwe lo? Kwethuka uMakhelela eyikho ebona ukuthi ngubani nxa esehlezi phansi. Alithi mbo ikhanda phansi uMathuthu zehle inyembezi. Okumzwisa ubuhlungu kakhulu yikuthi umfowabo akade engasamboni. Okumzwisa ubuhlungu kakhulu yikuthi umfowabo kade engasamboni. Ahwebe amafinyela asule inyembezi ngesikhipha qede aphendule athi, Gazi lami, yimi sibili. Linjani lina labantwana? Imlomo imhlophe nke, ibhulugwe aligqokileyo kangikhulumi, kungathi liphume emlonyeni wenkomo ngenxa yokutshwabhana. Mathuthu, kuhamba njani? Angeke kwenzeke lokhu mnewethu, umoya wami usubuhlungu kakhulu nxa ngikubona ufika lapha usunje. Ngitsho lobaba nxa engavuma engavuka emathuneni engakuphika laye iqiniso. Usugula? Usugula mnewethu? Ngumakhelela lowo phela sebuhle baphela du utshwala ekhanda. UMasiziba uselokhu enyantikana kungapheliyo angathi ikhona into emnukela kubi. Akabathandi abantu njalo akadingi kutshelwa ukuthi uMathuthu isimtshayile impilo. Kangiguli sibili mfowethu. Ngicela ukuya ngasethunjini, indlala ingibulele ngilapha. Angeke ukholwe ukuthi ngisuke koBulawayo ngaze kuwa lapha ngingadlanga. Kunzima. Amadlozi akithi angiphendukele. Kumele sidinge inyanga ezasixhumanisa lawo isilungisele. Impilo yami ihlangahlangene. Umfazi ebengimthembile ungibambe ngeziqu okomphunzo. Akhulume ekhotha indebe uMathuthu usizi lulotshwe lwaphelela ebusweni. Masiziba, phakulela umntakamama ukudla, umoya wami usubuhlungu kakhulu. Hayi bo, uthi akusuye uMasibanda okuloyayo? Phela wakhe idolobho ekhaya, nxa kunguye uzayikhotha imbenge yomile. Ngiqinisile, ukhona uSigudula ngale ngaphetsheya komfula koSabhayisane. Sizakuyambona, ngiyazi ukuthi uzakulungisa konke lokho. Nxa uyazi sekaLindokuhle wenza sengathi uyakwazi ukuthi kusetshenzwa njani ukudla lokhu othi ngikuphakulule. Kuphendula uMasiziba enxapha ezihudula eqonda emkulwini afike ewakhalise kakhulu amabhodo ahle afunde kwezakhe uMathuthu ukuthi lapha akemukelekanga lakancane. Ubuya aziduduze ngokuthi mhlawumbe amaphepha akhe obubalisi uzaphanga awathole abuyele emsebenzini. Uyazibuza ukuthi abantu bazakuthini nxa bembona ngakusisa. Phela yena ubesazakala ngokuzigqaja. UNtanjana kade embopha lasekhaya. Aba. Ababingelele ngesikhiwa lapho ethandile. Kanti owathi sobohla Manyosi wayesitsho okuhambisana lalokhu na? Kunjalo, nxa ekhumbula emuva ziyehla inyembezi kodwa akakazimiseli ukuyaguqa kuMaSibanda lapho lingaphuma entshonalanga liyetshona empumalanga. Ulokhu ezitshela ukuthi uMaSibanda ulendoda eGoli ngakho uyamenyanya. Litshone ilanga sifike isikhathi sokulala uMathuthu ufuqelwe kuboThabani loXolile. UMathuthu afuqelwe kuboThabani loXolile abafanyana bakaMakhelela. UThabani welama uLindokuhle kuthi uXolile abe licinathunjana. UXolile akachami uyathelela ebusuku, ingubo zakhona kungathi yizigogo ezazisembathwa endulo, zinuka phu. UMathuthu ubelala phezu kombheda ophosa ulingane lentaba izolo lokhu, kodwa lamhla uphezulu kwemchamo, phansi esamendeni. Impilo ilezimanga zayo ngempela. Umnewenu kumele ahambe masinyane enxiweni lwakhe sekaLindokuhle. Kangisoze ngenelise ukugcina amadoda amabili alenwele ezimhlophe mina. Kazame ukuyakwakha njengabanye. Nguye owajikela uMaSibanda sekubuye kuphindiwe kuye. Ye, kwehla ngamaphimbo, kwehla ngamphimbo munye. Kususa uMaSiziba ngesikhathi sebelungela ukulala loMakhelela. Nkosikazi, ligazi lami leliyana. Kangisoze ngamlahla futhi uyakwazi lawe ukuthi yimi engadla izifuyo zakhe. Ngizamhambisa koSigudula kukhona okungahambi kuhle. Ngileqiniso lokuthi bayamloya sibili. Lingasukeli amaloyo lina. Lingasukeli amaloyo. Yingculaza yodwa leyana. Kanti kawubonanga ukuthi umlomo wakhe uyaxebuka na? Lo muntu uzaze waphela njengoluthi lokuvungula. Uzace waphela njengoluthi lokuvungula. Kusele udokoza lodwa. Lokudla kuvele kwala ukungena kimi. Sengibone yena futhi uyanginukela. Kangazi kumbe uzondwa yisisu sami yini. KunguMaSiziba echila amakhala ahle athule uMakhelela nanko usekhulumile uNtando kayiphikiswa. Uyazi ukuthi engamphikisa kungagcina sekungumsindo omkhulu kakhulu ongavusa labomakhelwane. Abantu bonke bafuna ukubona mhla wabuyayo uMaSibanda ukuthi uzabuya lobani. Imizi eminengi esemadolobheni ayidobhi kowakhe. Akhona amadoda aseGoli sibili kodwa kabakhanga njengaye. Abantu nxa besedlula ngomgwaqo oseduze khonapho baqala beme, abalomakhalekhukhwini bathwebule izithombe bawubabaze umuzi kaMaSibanda. Izibane zinkanyazela njengasedolobheni. UNakadamu uyaziqhenya ngenina elibamba ingqamu ngasebukhalini bayo. Yiwo amaqhawekazi okufanele abatshazwe sibili. Kubhalwe ngawo ezingwalweni izimbongi ziwabonge. Bahlezi phandle labazukulu bakhe uNakadamu adlule uMakhelela evela etshwaleni usebudlile kwazise uhamba eqhuba imbuzi ezingekhoyo. Udlula egudla umuzi kaNakadamu ezihlabelisa ingoma engazwakaliyo. Ngubani ongahawukela umuzi webele lendlela? Hiya hu, hiya, hiya hu. Ngubani ongahawukela umuzi webele lendlela na? Hiya, hiya hu. Agcwalelane uThando adonse induku yakhe. Phela usekhulile khathesi uNakadamu emkhuze esithi Thando. Iminyaka yakho isivuma ukuthi ubotshwe. Myekele enjalo uzawaginya amazwi akhe ngolunye usuku. Ngiyezwa gogo wami omuhle yikuthi ngizwa ubuhlungu ngokumbuluzelwa ngumuntu engingakaze ngidle emzini wakhe. Sihluphekile thina, umama wadubeka lathi lokhu okwenziwa ngubabomncane yikwengeza ubuhlungu phezu kobu. Ngiyabazonda abantu laba mina. Wena zenze isithutha kuphela mzukulu wami. UMdali uzabaphendula. Mzukulu, thula zwi usebenze nzima ezifundweni zakho. Nxa ngiyabe ngilokhu ngisaphila, uzangibonga ngelinye ilanga. Ugwalo lwethu umama liqhawekazi luphelela lapha.